Qararnen arım bin atış. Ukraina Silâlılıq Quvetleriniñ beş yaralanğan insanı. Bu Donbasstaki soñki künniñ neticeleridir. ATO ştabında bildirgeni kibi, Lugansk yönelişinde Krımskaya yanında duşman ağır minaatıcı ve tanklarğa qarşı granatıcılarnı, Novoaleksandrovka yanında ise BTR ve granatıcılarnı işletti. Donetsk yönelişinde Opıtnoye yanında minaatıcılardan ğayrı, Cenkâverler BMP silâlandıruvını qullandı. Avdeyevkağa minaatıcı, granatıcı ve zenit tertibatlı vastasınen ücüm etildi. ATO küçleriniñ mevzimleri Verhnetroyitskaya yanında tanklarğa qarşı granatıcılarnıñ ateşi astında qaldı. Lugansk yanında ise Rusiye ücretli askerleri zenit tertibatları ve BMP vastasınen ateş açtı. Zaytsevo, Peski ve Kamenkağa granatıcı, pulemöt ve BMP tertibatlarından ateş açılğan edi. На Приморському напрямку Yalı tarafında minaatıcı, zenit tertibatları, granatıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan cenkâverler Maryinkağa yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açqan edi. Vodânoye yanında granatıcı, BTR ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullandılar. Novotroyitskoye imayecilerine tanklarğa qarşı granatıcılardan ücüm etildi. Şırokino yanındaki mevzimlerge ücretli askerler BMP vastasınen Pavlopol civarında BTR tertibatlarından ateş açqan edi. Duşman snayperi Vodânoye, Novotroyitskoye, Maryinka ve Krasnogorovka yanında çalışqan edi. Amerika Qoşma Ştatları Ukraina ve Suriye boyunca paket añlaşmalarınıñ olması yol bermez. Buña telefon subetinde Ukraina prezidentini Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi işandırdı. Bu aqta devlet başınıñ matbuat hızmetinde bildireler. Reks Tillerson qayd etkeni kibi, Aq Evde Ukraina topraq bütünligine qol tutalar ve Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesine israr eteler. İlk nevbette ateşniñ toqtatuvı aqqında. Petro Poroşenko öz nevbetinde Vaşington ve Kiyev bugün birlikte demokratik qıymetlerini qorurğanı aqqında bildire. Şunıñ içün Rusiyege qarşı cezalarınıñ Ukraina topraq bütünliginiñ tamamınen pekitilmesine qadar saqlanması lâzim. Subetdeşler Amerika devlet kâtibiniñ aprel 12-sinde Moskva ziyaretinden soñ mesleatlarğa devam etmege añlaştı. Ukraina konsulını Rusiyede maküm etilgen qırımlı Ruslan Zeytullayevge kirsetmeyler. Bu aqta Ukraina Tış işleri nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa bildire. Aprelniñ dörtünde o qırımtatarlarnıñ taqibini toqtatmaq talabı ile açlıqnı ilân etken edi. Ruslan Zeytullayev, Nuri Primov, Ferat Seyfullayev ve Rustem Vaitov işğal etilgen Qırımda Hizb ut-Tahrir işi boyunca tutulıp alınğan şahıslardır. Rusiyede bu teşkilât terroristik olaraq yasaqlandılar. Bıltır sentâbr ayında Rusiyeniñ Rostov-na-Donu şeeriniñ mahkemesi Sayfullayev, Vaitov ve Primovğa beş yıllıq apis cezası ükümini çıqarğan edi. Hizb ut-Tahrir bölüginiñ sanki teşkilâtçısı olaraq tanılğan. Zeytullayevge yedi yıllıq apis cezası berildi. Dekabrde Rusiye Federatsiyasınıñ Yuqarı mahkemesi onıñ işini ğayrıdan ögrenüvge yollanğan edi. Keñligi 70 metr, ağırlığı 30 tonna. Kyivniñ Halqara sergi merkezinde Yevrovideniye 2017 yarışınıñ sanası yerleştirile. Artistlerniñ çıqışları içün meydançıq 350 kere metrni qalap ala. Yarış meydanı içün sergi merkeziniñ üç salonı birleştirilgen. Mında 1500 ukrain ve çetel mütehassısı çalışa. Bunıñ ile olar seyirciler içün minberlerni, ekran ve grin rumları da yerleştirile. Azırlıq işleri aprelniñ 20 kününe qadar soñuna yetmeli. У нас все відбувається в дуже інтенсивному режимі. Er şey ğayet şiddetli sürette etile, plan boyunca. Ayrı bir basmaqlarda kerekliler olsa bile, olarnı tez al etmektemiz. Umumen ise cedvelimizge riayet etmege tırışamız. İstisal ketişatı ğayet suratlıdır. Можуть бути якісь Ukrainada Yevrovideniye etrafında belli bir şahıslarnıñ tarafından yaratılğan çeşit siyasiy ihtikârlarnıñ olması mümkün. Amma bütün istisal, icadiy, teşkiliy ve diger meseleler öz vaqtında ve mayıs ayında tedbirniñ yüksek seviyede keçirilmesi içün keyfiyetli şekilde yapıla. Ukrainanıñ futbol taqımı Yevro 2018 yarışınıñ final basmağına keçti. Saylavnıñ soñki matçında sarı-mavılar paytahtınıñ sport sarayında Hırvatistan taqımı 2-1 esabınen yeñdi. Meydan saipleriniñ ıntıluvına baqmadan. Birinci golnı on ekinci daqqada musafirler urğan edi. Eki daqqadan soñ ise Nikolay Belotserkovets suratlı ücüminen esapnı teñ etti. Oyunı kontrol etken ukrainliler tarafından bir çoq muvafaqiyetli an qayd etilgen edi. Faqat ğalebeni ketirilgen topnı ekinci taymnıñ tek 17 daqqasında urıp oldılar. Vladimir Razuvanov yararlıq köstergen edi. Böyleliknen Ukraina taqımı 9 baanı qazanıp, kelecek sene fevral başında Lüblân şeerinde keçirilecek Avropa çempionatına keçe. İhtisasiy ringte on ekinci ve Amerika Qoşma Ştatlarında ekinci ğalebesi Oksan Hillde Aleksandr Usik qazandı. 12 raunddan ibaret olğan uruşında akemlerniñ varqaları boyunca birge bir körüşüvniñ neticesi, 117, 110, esabını teşkil etti. Usik da onuncı raundda uruşını bitire bile edi, amma Hanter boksçusımıznıñ sağ cep ve sol uruşına dayanıp oldı. Soñki raund ukrain boksçusına ğalebe ketirdi. Ava limanında ğalipni eñ sadıq mühlisleri ve jurnalistler bekley. Duyğularını kimse gizlemey. Ğalip ne quçaq, ne öz çekim ve avtograflarını bermekten vazgeçe. Aleksandr has çizgilerinden biri mizah duyğusıdır. Всем здравствуйте, давайте вы... Keliñiz öyle yapayıq. Sizni meraqlandırğan suallerini beresiz. Men qısqadan cevap berip, qaytam. İşler nasıl? Er şey yahşı, çoq şükür. Boksçusınıñ aytqanına köre, birge bir körüşüv qolay degildi. Raqibi de pek sebatlı ve mert olğan eken. В 12 раунде чуть-чуть э, был ошарашен. 12 raundta şaşqan edim. Birinciden referi, o menimce bir, belki onıñ nasıldır bir şahsiy munasebetleri bar. Amma olğanından da. Onı urasıñ, közleri bir yerlerde uça. Özü ise rezina kibi. Boksçusı seyircileriniñ desteginden pek memnundır. Aytqanına kibi amerikalılar niayet onıñ soyadını doğru aytmağa ögrendi. Такая атмосфера в зале была сумасшедшая, что Zalda tekrarlanmaymız. Müim üküm süre edi. Sanki dersiñ Ukraina territoriyasında uruşamız. Bir çoq bayraq, çoq insan qol tuta edi. Ve amerikalılar soyadımnı daa doğru aytmağa başladı. Endi sportçu Paskalya bayramlarını qayd etmege ve ailesi ile raatlanmağa istey. Bundan soñ nevbetteki uruşına azırlıq körecektir. Aleksandrnıñ yañı raqibi kim olacağı aqqında daa belli degil. Oldı yahşı qalıñız. Все, всем добра. Aleksandr Pançenko, Aleksandr Bugay, UATV.